Ahee, mina iza Swaka Chauke aka YouTube channel ya Swaka Chauke TV ni ba mandla ni velela ka vanhu hinkwavo lava nga nghena va subscribe aka channel ya Swaka Chauke TV. Ahee, ya ka Gaza ku bihile, ka Gaza ka tika, ka Gaza ku na ti-trend, ka Gaza ku le ku hiseni, ka Gaza ku le ku yevulaniweni. Ya I just no lava ku react-a nyana ka kumbe ku veka mavonelo mo karhi aka mhaka ya Benny Mayengani the president na Gagashi na Mr Post. Ya loko ri xa mo ni ku loko ri xa tolo hi ti 15 ta n'hweti ya leyi nge le ka yona ya August hi lembe ra 2022, Gagashi i munhu loyi a organizaka swa tigigi, i munhu un'wana loyi a promotaka music wa Xitsonga hi ndlela ya kahle. Ni nga ku eminkarhini leyi hi nga le ka yona Gagashi u dumile kumbe se u le ku tivekeni hi katsongo hi katsongo, even though swi nge se za swi fika laha ka ku a trend-a swinene, mara eka nkarhi lowu hi nga le ka wona sweswi Gagashi i munhu loyi a tivekaka, u tiveka hi ku organize tigigi na swin'wana na swin'wana, mara swi kha swi fambelana ngopfu na timhaka ta Xitsonga na ku promote ririmi na music wa Xitsonga. Ya, so the thing i ku Gagashi u a ri ka live, u nghene ka live ya ka Facebook, a ka live ya a kombisa timhaka ta ku Benny Mayengani the president, like a ku ri na ku rhambiwa ko karhi, like ku vi ku huma ti-post to karhi, like ti upload-iwa aka Facebook, they were trending, swa ku Mr Post ku na gig yo karhi leyi a nga ta ya ka yona, na Benny Mayengani ku na gig yo karhi leyi a nga ta ya ka yona. So like they were going to Benny Mayengani na Mr Post, hi ku ya hi leswi Gagashi a swi vula, i ku Mr Post na Benny Mayengani they were going to perform at the same gig, ma vo. So ivi Gagashi a kombisa timhaka ta ku ri Benny Mayengani u byele ti-organizers letiya swa ku a nga fanelangi ku va Mr Post a ya loko ku ri ku va lava Benny a va a ri kona, meaning ku they must choose between Benny and Mr Post, ku ri va lava ku famba na wihi, lava va lo a organize gig. And then n'winyi wa gig swi lava ku decide ku susa Mr Post ivi a include Benny Mayengani ka that gig. That's what Mr Gagash a nga swi vula. I'm trying to summarize. So the thing i ku swi vula ku hi cheka ku i mani hosi ka Benny Mayengani na Mr Post hi side rin'wana, ma vo, because organizer loko ku ri ku still ku ri ku hi pelapela yi byeriwe sweswo, swi la twala ku why yi pfumelini loko Benny Mayengani a yi byela, and why yi decide ku cancela offer ya Mr Post if Mr Post u na influence yikulukumba ka Vatsonga kumbe ka vanhu. Swi lava ku se ku fika ku va na competition, ivi se ku fika ku vulavula mintirho muni yi tshika kwalano. Okay, swi ni endla ku mina ni nga tshembi ku ya hi the way swi vulavurisaku xiswona. I'm not sure if maybe no kokela tlhelo kumbe njhani, but swi ni endla ku ni nga tshembi because Benny Mayengani a hi vona kun'wana laha a nga vula kona kumbe ku va a responda, ni vula ku responda hi ndlela leyi ya ku vula ku leswi Gagashi a nga swi vula, what bla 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 bla, ma vo. So swi tikomba ingaku Gagashi dyo va le ku maketeni, that marketa di maketa vito ra byona. That's what came to my mind, ku ri Gagashi u maketa vito ra yena, like a duma, a tiveka, a ta kota ku organize tigigi too much, a ta tlhela kun'wana a vekiwa a va MC, like hi ndlela yo fanele, just ku promota vito ra yena. Problem u promota vito ra yena hi ndlela liya ya ku lwisa vanhu, na ku holovisa vanhu na ku teka sayiti. Loko ku ri MC ngo wo fana vo Chavi na van'wana na van'wana va ti-MC kumbe vafambisi va mintirho, a wu fanelangi ku va u teka sayiti ro karhi, because loko u teka sayiti ro karhi u endla mistake hi mhaka ku u affecta sayiti rin'wana. Swi fana na mina as a YouTuber, a ni fanelangi ku teka sayiti ra Benny, like ni ku ni favor Benny, because loko ni favor Benny swi lava ku ni ta affecta ti-supporters ta Mr Post. But somewhere somehow swi fanerile ku ni state ti-facts leti ti va ku ti ri kona hi ku ya hi situation yo karhi kumbe hi ku ya hi mavonelo ma mina, ma vo. So swi the way Gagashi u le ku pumbeni ka Benny, i ku pumba kulukumba loku ku nga kona. Benny Mayengani u soliwe hi vo Mapele, a va survive-angi, a soliwa hi vo Thembani Damba, vakhegula, a va survive-angi. A soliwa hi vo Caterpillar, a va survive-angi. Vo Magadafi, like swi zama ku kopela kopela, a va survive-angi. So sweswi ku na Gagashi, we not sure if maybe he gonna survive. Swi nga endleka survive, but then ku attack-a munhu wo fana na Benny Mayengani, it's a risk, hi mhaka ku Benny Mayengani u dumile, i qambi yikulukumba, and a nga hlamuli swin'wana na swin'wana damani. So but anyway, a hi va tshikeni hi vona, hi langutisa ku swi ta helela kwihi. Ndlela yo fana leyi a ni teki sayiti, a ni veka mavonelo ma mina ku ri mi ni twa nga ku Benny Mayengani u hemberiwa, hi mhaka ku a nga hlamulangi nchumu and ku hava proof leri ngo na mi ni ngo fika ni vula ni ku Mr Post u endli 1 2 3. Nkarhi wun'wana mi kuma kun'wana vanhu a nga swi endlangi, ma vo. So hi ndlela yo fana na yaleyo, ni ta komba mi nga rivali ku subscribe ka channel swa ka Chauke TV. Hi ndlela yo fana na yaleyo, ahi.